الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kataw-taymanghuran namu' ha agama Islam, pangadjian maniyu'-tiyu' ha tungud sin kabtangan sarayaw-rayaw. In Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan ha lawm sin Qur'an, diyaak in ipun niya, laung sin Allah Ta'ala, وقولوا للناس حسنا. Iban pagpamung kamu, pagkabtang kamu sin kabtangan sarayaw-rayaw. Husna. Marayaw. Kabtangan marayaw. Iban in dayn ha manga bunga sin kabtangan marayaw. Dunguga kiyaulungan kaw sin Allahu Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يعجبني الفأل. Naajayib aku laung niya, atawa kan mainu-inu aku sin al-fa'lu. قيل وما الفأل؟ Laung sin hambuuk sahabat, وما الفأل؟ Unu laung niya in fa'al pagbahasa mu ya Rasulullah? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال الكلمة الطيبة. Amuna laung niya in kabtangan marayaw, kabtangan malingkat. Iban in Rasul sallallahu alayhi wasallam imiyan, laung niya hadith niya, اتقوا النار ولو بشق تمرة. Kabuga' kamu pa Allahu Ta'ala, kabuga' kamu ha narka', misan da kuman tunga' sin hurma pagsadakka kamu. Na bang di' niyu kabakan, wayruun kabakan niyu hipagsadakka niyu, فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة. Na misan da kuman kabtangan marayaw. Hati niya, kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in kitaniyu manusiya', bang sawpama in panghati natu', makabak kitaniyu dusa, bang kita magbichara, maglimut, magtumbi, tantu in opposite niya bang kaw nagbichara marayaw, nagbichara karna' sin Allahu Ta'ala, nagpatumtum, nagnasihat ha taymanghud mu, nagkamali, tumtuma in iyan, in bunga niya, in opposite sin mangi' marayaw siya. Hati niya bang mu iyusal in dila' mu, in tingug mu, in simud mu piyagbichara ha kabtangan marayaw, tantu na sadja makabaak kaw pahala' ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam imiyan, laung niya, hadith niya mashhur, pagkarungugan natu' na, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Hisiyu-siyu dayn kātu'niyu in kiyaawnan niya nag-iman pa Allah iban pa adlaw akhirat, na subay siya maghimumungan sin kabtangan marayaw, bang wayruun na hikakabtang niya, karna' amuin wayruun na sumud pa lawm sin pikilan niya kabtangan marayaw, أو ليصمت, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi marayaw kaniya in humundung na hadja siya. Hati niya, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, subay natu' parihalaun in simud natu', in dila' natu', in labi marayaw usalun natu' sa hipangabtang, hipamichara sin kabtangan sarayaw-rayaw. Dayn ha sabab yan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, mayan magmumpaat in patumtum mari kamu, mahuli mawn kaniyu. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.